Zingh mbuo yietc zungv mienh muoz. Ih hnoi yie doqc deix naaiv Ging-Sou an jienv naaiv bun mbuo sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh mbuo yaac lomh nzoih muangx oc. Naaiv yiem Yo^han Sou kuv fienx wuov buonv da'faam zaang da'yietv yiemc mingh. Hoc dauh gorngv taux Ni^ko^nde^matv daaih lorz Yesu. Da'yietv yiemc, maaih dauh Faa^li^si Mienh mbuox heuc Ni^ko^nde^matv. Ninh se yietc dauh zoux hlo nyei Yiutai Mienh. Maaih muonz ninh daaih lorz Yesu gorngv, Fin-Saeng aah! Yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh paaiv meih daaih zoux fin-saeng. Se gorngv maiv zeiz, Tin-Hungh caux yiem, maiv maaih haaix dauh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic jangx-hoc hnangv meih zoux. Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex, maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Da'feix, Ni^ko^nde^matv naaic gaax, Mienh gox nzengc hnangv haaix nor haih siang-yungz jiex? Maiv haih bieqc maa nyei ga'sie ganh yungz nzunc saah? Da'hmz, Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv yiem wuom caux Singx Lingh ganh siang-yungz jiex, wuov dauh maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Da'luoqc, baamh mienh yungz nyei se baamh mienh nyei sin, Singx Lingh yungz nyei se lingh wuonh. Da'cietv, meih maiv dungx weic yie gorngv meih mbuo oix zuqc ganh siang-yungz jiex naaiv joux waac hnamv maiv mengh baeqc. Da'betv, nziaaux oix buatc haaix, ninh ziouc buatc wuov. Meih haiz nziaaux nyei qiex, mv baac maiv hiuv duqv ninh yiem haaix daaih, yaac maiv hiuv duqv oix mingh taux haaix. Singx Lingh bun haaix dauh ganh siang-yungz jiex se hnangv naaiv nor. Da'juov, Ni^ko^nde^matv naaic ninh, Naaiv deix sic fongc haih hnangv naaiv zoux nor? Da'ziepc, Yesu dau, Meih se zoux dauh I^saa^laa^en Mienh nyei domh fin-saeng, meih corc maiv mengh baeqc naaiv deix sic? 11, yie gorngv zien mbuox meih, yie mbuo hiuv nyei, yie mbuo gorngv, yie mbuo buatc nyei, jiex nyei, yie mbuo yaac zoux zorng-zengx, mv baac meih mbuo maiv sienx yie mbuo zoux nyei zorng-zengx. 12, se gorngv yie gorngv baamh gen nyei jauv meih mbuo zungv maiv sienx, yie dorh tin-dorngh nyei jauv daaih gorngv, meih mbuo fungc haih sienx? 13, maiv gaengh maaih haaix dauh faaux jiex tin-dorngh cuotv liuz yie, Baamh Mienh nyei Dorn, dongh yiem tin-dorngh njiec daaih wuov dauh. 14, loz-hnoi Mose yiem deic-bung-huaang hnangv haaix nor zorqv dongh naang an wuov dongc liepc faaux hlaang, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yaac oix zuqc hnangv wuov nor zuqc mienh zorqv liepc faaux hlaang. 15, haaix dauh sienx kaux yie ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. 16, haaix dauh Tin-Hungh ndongc haaix hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ganh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac haaix dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix baamh mienh duqv njoux hnangv. 18, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz. Laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. 19. Siemv zuiz nyei gorn se hnangv naaiv: Njang daaih bieqc baamh gen, mienh maiv oix longc njang, kungx oix longc hmuangx hnangv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic se waaic haic. Haaix dauh zoux waaic sic, wuov dauh nzorng njang yaac maiv oix mingh lorz njang. Nzauh heix ninh zoux nyei waaic sic oix biux mengh cuotv daaih. 21. Mv baac haaix dauh ei jienv zien leiz zoux, wuov dauh daaih lorz njang, njang ziouc bun cing ninh zoux nyei sic se kaux Tin-Hungh zoux nyei. Laengz zingh mbuo mbuo yietc zungv dauh dauh mienh muoz lomh nzoih juangc jienv muangx naaiv kang Tin-Hungh nyei waac. Longc jienv jiex yiem naaiv 16 wuov yiemc gorngv taux Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh nyei paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec taux baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Naaiv ninh gorngv mbuo Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh weic zuqc ninh zeix daaih. Ninh oix bun mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh duqv njoux. Ninh cingx daaih mv haih fungc zoux bun Ziouv Yesu se Tin-Hungh ganh njiec taux naaiv baamh gen daaih weic bun mbuo lungh ndiev mienh, dongh haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh wuov deix, duqv yietc liuz nyei maengc se yiem wuov tin-dorngh. Haaix dauh maiv sienx kaux wuov deix, yiem naaiv 18 yiemc ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz. Laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Naaiv ninh mv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn wuov deix, dongh mbuo mv sienx nyei wuov deix, oix zuqc dingc zuiz, oix zuqc yiem siouc kouv nyei dorngx, deic nyuoqc nyei dorngx. Haaix dauh sienx kaux wuov deix duqv yietc liuz nyei maengc se yiem wuov tin-dorngh, maiv zuqc siouc kouv, weic zuqc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muonc, zeix mbuo maanc mienh daaih. Mbuo mv zaangc ninh, mbuo mv sienx ninh, mbuo mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh, buoqc zaangc wuov mienv, buoqc zaangc jaav nyei jauv, jaav nyei zienh, mienh ganh longc buoz zeix daaih nyei fangx, gorngv ninh mbuo houv waac, houv nduov singx zienh faaux wuov mingh maaih zienh nyei. Mv baac zienh za'gengh maaih zienh, mv baac zienh haih hoic mbuo. Tin-Hungh maiv zeiz hoic mbuo. Tin-Hungh hnangv mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo ganh yungz daaih, mbuo oix zuqc goux mbuo nyei fu'jueiv, oix zuqc longc mbuo nyei fu'jueiv. Mv gunv ninh ndongc haaix waaic, mbuo yaac oix zuqc dorh njaaux ninh. Se hnangv nor, laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Lomh nzoih juangc jienv muangx naaiv Tin-Hungh nyei waac, maiv zeiz yie nyei waac.